¿Qué te pasa, hombre? ¿Tal vez han enfadado conmigo? Como para no estarlo, humano, si no has borrado el vídeo. Venga, anda, venga, vamos a hacer las paces. Venga, cuéntame un chiste, Rups. Mira, así sí, humano. Pero antes dime, humano, ¿qué hora es? Son las 5. Pues por el Q. Vale, vale. Humano, ¿cuál es el insecto que tiene los pies en la cabeza? Vaya, pues... no lo sé. El piojo. ¿Y qué le dijo la tortilla a la sartén? A ver, sorpréndeme, ¿qué le dijo? Eres muy caliente. Hala, ¿ya estás contento con los chistes? Sí, hasta luego, humanos.